nèka dapet gue. Kali seneng mobil ya kan. Halo, mic, mic. Halo, halo. Halo, 86, halo. Banyak nih, banyak nih. Itu kok. Lo gak tahu lo, gue orang pro. Leduk. Kok udah lu? Ya, coba depan. Bang, tunggu dulu. Ngelag ya. Ngelag banyak, Bang. Ini ngelag jaringan. Iya, nanti, nanti. Kita kalian. M ya, M ya. Boom. Boom. Ada tak 27. Ya, oh, delay gue. Lah. Ngelag jaringan kok, apa nganggo wifi kok ya? Aduh, dah, pamelo coklat kok iki boleh sih. Tunju'an, marèna ghuna, Bu. Aduh, jhâ' ta' kèra ini, Pak. Aduh, sini dulu, ya, ya. Kena kita. Kan apa ya? Kan, apa ya? Kan korma ya? Iya. Kan bau. Nyamanan speaker ghellâ' mobil. Oh, langkung, apa-apa nunggu. Nyoba lawan tek oleh. Kayak su peleng-peleng ke tebing. Cukup jalan-jalan, nah. Wah, scope, andi scope, ah? Marked a location. Itu ada itu. Watch out! Watch out! Render. Render yang paling baik. Iya. Peledduk mobil, peledduk mobil. Di sini. Gue, kalau gue gak maju nih, gak dapet gue. Kali seneng mobil ya kan. Rata lah. Rata ya. Gua butuh peluru nih. Bawa. Tako' andi' motor mau maso'. Kok ta' andi' apa? Kena tai itu. Anu, Miramar ta' bisa. Ya, na' jalan polè itu. Sulit, aduh. Loh, cekka' nanti ya. Iya. Loh, ya, jalan dhibi' lah, ya. Bu. Anjing, nggak kena, Cok. Ya, dan udah mati, banjir, mati zona, banjir. Duh. Endi ya? Enggak, ya, cekka'-cekka'an kok. Nah, ya, cekka'-cekka'an. Anu, paling. Abu. Kok kena, kok mon ngonyol matè, rè? Adâ'ân kèya. Itu. Bâdâ luar zona. Pas tangko' nèmbak kajâ. Aduh, aim, rè. Aim masih keras, menang. Goblok.